Non, c'est bon. On va montrer, on a trop besoin. Regarde où tu vas, Pauline. Allez, vas-y, galop. Et continue, galop. Allez, allez, allez. Et tu continues de mettre les coups de ballon et de monter au galop parce que là, c'est un mini-galop que je fais vite. D'accord? Dès que je le mettrai en position, tu vas en faire. Ronflette. C'est moi? Bing. Un plot. Ça pue. Ouais, t'as raison. Ouais. Ah, c'est quoi dans les champs? Ça schmoute, ça. Ils font des apports de kilos. Avec des balles. Faut que ça continue. Alors, c'est la surette là qui fait. Avance un petit peu plus, Marc. Recule un peu ton bâton. Allez, galop en avançant. Avance. Et tout en avançant. Les rênes tendus. Et on avance. Ok, on avance tout de suite, tout de suite, tout de suite. Un petit peu trop cool, là. Allez, le fais. Pour les fois, les footballs. Ouais. Le jour au concours épique, on était football. Oh là là. Hein? C'est pas au concours épique. C'est dommage que Estelle, elle savait plus où était l'obstacle, parce que sinon, elle aurait tombé. C'est les vacances? Week-end. Ouais, c'est vrai, c'est lui. Là où c'est pas vrai. Allez, galop en avançant, Inès. Allez. Voilà, tourne bien avec tes jambes. Regarde où tu vas. Au milieu. Ah, Ouais. ça, c'est La première fois que je la filme. Ah, elle va être contente. là, c'est ça. Mercredi, je suis pas là, par contre. Non, tu fais un concours de pêche avec ton papy. Vendredi, je suis pas là. Vendredi. Mercredi d'après, je suis pas là. Regarde le milieu de l'obstacle, André. On va avec les jambes. Avec les jambes. Jusqu'au bout. On regarde derrière. Ok, on accompagne bien ensuite l'obstacle sans aller vers le Ah bah oui. Oh non, demain, c'est en famille. Oh, il y a de la carpe, ouais. Il y a même de l'amour blanc. De là, De l'amour blanc. qu'est-ce que vous appelez l'amour blanc? Ouh là là. C'est comme... Je pense. Ben, je pense, hein. La grande, elle va être contente de les filmer en train de sauter. Hein? Bien.
Ah oui, d'accord, elle a changé là. Voilà, c'est les croix, je crois. On sent. Allez, Doudou, une chute, une chute. C'est si gentil. Bah, juste parce que je filme. T'as vu ça un peu comment je l'encourage? Oh là! Refus. Juste en passant là-bas derrière. Prends les mains un petit peu plus petites. Allez, Doudou. Tirez là. Voilà, regarde bien où se trouve le milieu. Et on va vers le milieu. En avançant. Elle veut pas. Ah, c'est camion. C'est quoi? Non, c'est une vidéo. Ouais, c'est pas une idée, je vais une fille. Avance bien les là. Et regarde le milieu. Et continue avec les petits coups de talon vers le milieu. On va pas vouloir. Bien. Voilà. Et on avance. Allez. Regarde où tu vas et tourne avec les jambes. Allez. Je vais faire photo, je crois. Jusqu'à l'obstacle. Tu peux aller au trot si tu veux, Pauline, mais il doit avancer. Des petits coups de talon jusqu'au bout. Allez, on y va, on y va, on y va, on y va, on y va. Il a un refus. Est-ce que t'as mis un seul coup de talon? J'ai essayé. Tu peux beaucoup. Allez, vas-y. Lutin, il y va pas tout seul. Si son cavalier met le petit frein, il y va pas. Allez, un petit effort. Il sent que là où il y a personne qui est prêt à suivre, il y va pas. Allez, Pauline, il faut qu'il avance. Allez, les petits coups de talon, t'occupe-toi, il va y aller. Il Il a refus. oui, voilà. Ah bah, c'est bon éliminé. Hein. Quoi? Tu lui en mets plein. Et il saute ça comme hauteur, Lutin. Alors, une minute, il faut comme ça. Il peut la sauter, hein. Allez, vas-y, Pauline. Allez, c'est toi qui dois te convaincre. Allez, vas-y, tu peux y aller, aide-le. Allez, allez, allez. C'est bon, vous êtes enregistré là. Ah mais là... Merde, j'avais pas filmé Inès. Le con, j'avais pas appuyé sur le bordel. Là, on vous va des m'avez pas interviews de filmé, stars alors. et puis ça ouvre Merde. ça plie. Putain, le con. Potier. Toi, t'as fait bien le combat? On n'a pas longtemps fini. Non, ça fait ce que c'est. Ah oui. Ah bah, c'est pas mal quand même. Non, mais en fait, les médailles, je les ai vus parce que je montais avant les week-ends. C'est marrant de faire un instrument de vélo. Bah, ça apprend à manier son cheval. Non, mais avec Karen, c'est pas bien facile. Regarde où tu vas. Les jambes et les rênes tendues. Regarde-moi derrière. Bien. Ah, il saute bien, lui, Kirikou. Hein? Il saute bien. Kirikou? Ouais. Mais il faut se dire. Là, par contre, je t'ai pris. Ça, c'est pas mal. Et un gros galop en avant. Alexis est le roi de la chute sur le goudron. Sur les cailloux.
Nous voici chez qui vient. Concours à 1060. Allez Léna. Oula, Il n'y a pas de match cet après-midi. non. Le mot, c'est avec William quand il s'était pris les verres. Après, le concours d'épique dans Maine-et-Loire, il s'est pris Il gagne. un Oh, mais il a carrément enlevé tout l'obstacle en Il s'est entier. pris Les le chandelier couilles. dans la figure. Ah ouais? Ça l'a Bah, calmé. en plus, son casque il était mal attaché. Il serait tombé, il aurait eu. Troisième refus. Éliminé. Semi-refus. Ce qui est bien, c'est qu'elle a le sourire. Oh, bah oui. Ce qui est bien, c'est qu'elle a le sourire. Il faut tirer ça.